Hei mana, banebe, seru dit ne. Hawa tu ba vota. Tama vota saung ma kita ne lian. Ita tu hili tani presidenti, losto? Mai be, wensa ho COVID ne. Ida ne, ito ho tu ne responsabilidade ato adopta protokol COVID. Ante sa yusi uma, ho faseti hau ni limang ho sabaung no be, pelu menos durante segundo rua nulu. Depois tau maskara na fating durante proses votasaun to hotu. Hau se esforsu atu mantain distansi metro ida ho balung, entri hau ho ema seluk. Ne diak. No, iha fatim votasaun mos, esta implementa procedimento sira, nebe atu azura ito hotu seguru. Ito hotu tenki servisu hamutu ko di halu elesaun le sucesu. No tenki mos seguru durante tempo COVID. Entau, ita bahamutuk no hare ho ita ni matang rasik deit. Claro. Hawa karak ba vota. Mai ta hare mos procedimento fun COVID nian. Kapas. Mai bi maung, dia kliu tau maskara. No mos, ke ta halua atu fase ita ni limang ante se usi uma atu ba sentru votasaun. Ita fase liman di diak. Uza sabaun. Fase durante segundo ruanulu. Ita tau maskara. Diak, hau prontu. Mai taba. Sentru votasaun se estabelece ia suku hotu-hotu no loke simultaneamente. Sentru votasaun se loke ia tuku neindader no encerra depois contagem votu remata. No estasaun votasaun loke tuku hitu dader no remata ia tuku tolu lokraik. Kada sentru votasaun se iha, presidente sentru votasaun emanang ida, iha estasaun votasaun se iha, secretário estasaun votasaun emanang ida, oficial verificador identificação, emanain hat, oficial controlador boletim voto, emanain ida, oficial controlador urna, emanain ida, oficial controlador tinta, emanain ida, no oficial controlador fila kalinya, emanain rua. Ihamos fiscais candidato sira, observador no monitorizador sira. Knar observador no monitorizador nacional, internacional sira ia centro votação atu hal observação ba processo votação. Autoridade segurança se coloca polícia na behamri ko distância metro ruanulu resin lima husi centro votação. Benhira ita tomai ia centro votação. Oficial hotu ia centro votação se tau equipamento sira atu protege pessoal, hanesan máscara ou luvas. Quando tama ona iha linha, votante sira tem que manter distância social ho metro ida ho balu. Ema ho deficiente, ema mora sira, ema ho terceira idade sira, inang iseng rua, inang ho bebe. Sira makia prioridade atu vota uluk. Depois iha oeng, sira belehen iha area nebe mantém distância social ho linha normal, atu bele seguru votante sira hotu. Molo kita tama iha sentru votasaun laran. Oficial controlador fila hare eleitor nia kartaun eleitoral. Hare limam fuang nebe sidauk iha tinta. No, sanitais ka desinfekta eleitor nia liman. Depois, tama ona iha sentru votasaun laran. Oficial sentru no estasaun votasaun tem que informa ba fiscais, observador na monitorizador sira katak. Eleitor ho deficiente ka votante ne bela bela exerce ni direito de voto mesak, sira bela tama ba estasaun, hamutu ko ema ne be sira fiar,
atau tulung hode exerse siranya direitu de voto. Ihane, ofisial verificador identificação se verifica eleitor nia kartão eleitoral. Primeiro, ofisial husu atu hatudu votante nia limam fuan tatudu kuana. Diak, nia sidak vota duni. Segundo, ofisial husu atu hatudu kartão eleitor. Los duni, idane nia kartão duni. Nia registro duni ia suku idane no idade toona tinan sanulu resingitu atu tir votação. Terceiro, oficial verifica votantes nia naran ia lista votante centro votação paralelo nian. Nomos lista votante. Los, nia naran ia lista. Diak, nia bele vota ia centro ne. Depois, oficial volubas ba eleitor atu usa, no haruka ba oficial controlador buletim voto. Luvas ne votante tem que usa na pati to antes atu tau tinta baita ne limam fuan. Agora votante ne mos atu simu verifikasau. Oin sa honi ne limam fuan tatudu kuana. Diak, nia sidak vota duni. Ni nia kartau eleitoral? Diak, idane nia kartau duni. Suku nebe los, tinang mos to ona. Mai be, oin sahu lista votante, no lista votante centro paralelo. Ah, nia naran registu ona ye centro votasaun paralelo. Nia labele vota ye centro idane. Entau, nia tenki fila fali ba centro votasaun paralelo, nebe nia registu ba, atutuir votasaun. Oficial haruka votante ne sai no fila fali ba centro votação paralelo. Votante tem que ba centro votação e a suku nebe nia registro ba atutuir votação. Se votante mai centro votação e a suku nebe nia la registro ba, nia la bele vota. Oficial haruka votante ne sai husi centro votação. No haruka votante ne fila ba vota e a suku nebe nia registro ba. Se votante ni narang registro ona ia centro votação paralelo e tabele vota de ia centro votação paralelo. No votantes ni cartão, oficial verificador identificação se perfura kuak. Se votante ida ni narang, la iha lista votante, mai be ia cartão eleitoral, ia suku ne belos, bele vota. Exceptu, votante ne be registro ba ia centro votação paralelo. Se votante ni naran la iha lista, la lori kartão eleitoral, mai be iha bilhete identidade timorense ou pasaporte Timor-Leste, la bele vota. Se votante ni naran iha lista, mai be la lori kartão eleitoral, bele vota ho bilhete identidade timorense ou pasaporte Timor-Leste nebe válido. Ihane, oficial controlador buletim voto se assina no tau carimbo iha buletim de voto nekotu. Quando fo buletim de voto ba eleitor, nia bele explica hanesang ne. Ida ne mak buletim de voto. Ita bot bele hili kandidatu ida entre kandidatu sira iha buletim de voto ne. Lihusi tuu ka marka iha kuadrado mamu kandidatu sira nian. Agora, ita bot bele ba kabina de voto atu fo ita nye voto. Se eleitor ho deficiente ka votante nebe, la bele exerce ne direito de voto mesak, sira bele mai ho ema ida nebe nye fiar atu tulung eleitor ne exerce ne direito de voto. Oficial buletim de voto se fo explicação hanesang ne. Ida ne mak buletin de voto, ita bot ajuda hili kandidatu ida, iha buletin de voto ne ba ita bot ni kolega. Lihusit tuu ka marka iha kuadrado mamok buletin de voto ne. Ita bot tengki hili tuir eleitor ni hakarak, la os tuir ita bot ni hakarak. Ita bot mos tengki rai segredu voto ne.
Agora, imeneng rua beleba kabina de voto atau fo direito de voto. Eleitor seba iha kabina de voto atau tu ou marca iha quadrado mamuk, kandidato ida nebe niha karak. Labele sunu buletin ho sigaru, les, koa, ho sasan kroat. Sobele exerce voto, ho perfuração ho prego, katau sinal usa lapiseira. Labele hasai fotografia buletin voto, ho riba publica. Depois vota tia, eleitor se hikar buletin de voto no sai husi kabina. Hafoin sai husi kabina de voto, votantes hatama buletin voto iha urna. Hatama tia buletin voto ba urna laran, eleitor bila hasai ona luvas ia limang no soe ba fuer fatin nebe prepara ona. Depois, eleitor bila hatama limang fuan tatudu kuana ba tinta inde livel nia laran. Tenki garante tinta tokona liu limang kukum votante nian. Oficial controlador tinta tem que doko butir tinta atunune tinta honi trata de prata kahur malu di diak molok utiliza. Votante tonai lima nulu makuzona tinta. Oficial ne taka botir matang meting no tem que doko fila fali tinta makfoin loke botir matang no uza fali. Votante tautia lima mfuan ba tinta laran bele fila ba uma. Wow, hau ohin heta esforsu barak, lebe atu halo votante sira seguru. Ne organiza diak. Hau hakarak tebes atu ba exerce hau ne direitu votu. Ma ita ba vota agora. Sim, maung. Ne kapas los. Ma ita mo seng ia linha ne rohan. Mai vota! Eleição presidencial ia loron sanulu resensia, bulan Marsu, Tinan, Riung Rua, Ruanulu Racing Rua.